Nobusangafu bwange, omulori muherwa, buli khaburiburi okhurera esipindi esia Akamadala. Esipindi sia Akamadala silingara emima, emilukha nende emisiro ekia Baluya. Olwa rero, khuli khuchiririsia mekesio kali kakhwachakia akamakhuwa keingurukhu. Nobusangafu bwange obarera power couple, Mr and Mrs Openda. Khuli ao nokhusirisia mekesio kenako, khumera nesie Prisca Achuki, njola wandayori Napiu Stangaus. Ambi, ambi. Ambi, Pastor. Ambi, ambi abaloli ba Western Nyota TV, khumera ni Wycliffe Openda, Pastor. Orio. Ambi, ambi khuba baherwa befwe ba Nyota TV, khumera Lilian Openda. Murio muno. Murio muno khandi ofukirira khwicha khusirisia amekesio kakamadala kamakhuwa keingurukho. Yeah. Nikhuloma makhuwa keingurukho lwabolo, khwabola khuri ingurukho yosi ikera mundu yaba ingurukho yeneyo. Khurula Baluya bene bakhukurukha bari injala, nanjala, nomwana nakhula sa nende injala, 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 injala. Aro mungira, ani ngara mungira yobukristayo, yeah, ingurukho ino omwana niyakurukhwa omwibi, nanjala, Osama bin Laden, ne siuma, ingurukho ino iri mu makaratasi, iri khu KCPE papers, iri khu ID. Mungira iria yobukristayo, omundu uno simwe sakhola ningurukho ino iri khulia obundu. Esira siakhaye osirisie ili bulamu bwaye bwendelee nywe. Oh, okhuchaka, mbole mbu ingurukho ni roho. It's a spirit. Kho buli lilangwa, iroho ile imalanga imanifesta, ichingukhe. Mbole ndio. Kwa mfano, nendanga mbati Ananzala. Ni roho ye inzala ichaka khuchingukha. Ichaka khulola mbati Yesu wa amani. Ochaka khuyesia amani iroho ye inzala. Omwana. Kho kakhaba mbati ila ilo lili khu KCPE certificate, ili khu every document yomwana oyo. Then injira yobukristayo, shinga norebere mfano wefwe, inyala khukalukhasibwa, shichira kata khaba mbu ni iroho, kamina mbati notsia muroho, nochenjia. Shichira kakhaba mbati eshindu shiosi shiosi shinyala khukalukhasibwa. Embole endi, eshindu shiosi shia Nyasaye yalonga, yashilonga khuoperata munjira yobukosia. Khaba injira yokhura ipoint yanje bulayi. Khurindire na maswali. Yeah. Eshindu shiosi shiosi shia Nyasaye yakasia. Kwa mfano, tsinyeni tsiakasibwa tsinyala okhumenya obulayi mumatsi. Noine inyeni mumatsi, norusia, nora erwanyi, shisurvive tawe. Amayoni kakasibwa mbati kanyala okhupulukha ikulu. Kata losaya tsinyanga 40 nofunjire, notema okhukulukha ikulu nokwasi, shichira sholi liyoni ta. So dimensionally, Nyasaye yalonga buli shindu okhuoperata munjira yobukosia. So, niwinjira mubukosia, nomba winjira mu dimension yeneyo, kaba ni roho, winjira mu roho, nokasia amakhuwa ka kiroho. Kho khulwo khubera bati elira ni roho, nonyalirwa okhwinjira mu roho, nonyola bati likhuwa liali liabiya mu roho, linyala khukasibwa mu roho. Kho kaba bati nolanga omwana mbu inzala, ni iroho yinzala ichingukha, ichaka khunyola amani. Limbira mbu kakhaba winjira mu roho, onyala khukalukhasia likhuwa lira mbu inzala, kata khaba liri khu past papers, nomba liri khu certificates. Onyala winjira mu roho, onyala khulolanga bati inzikura. Lakini Pastor, emisiro nende nokalukhania mungira yekanisa, emisiro kia kamadala, emisingi kio mundu uno, sikikhafukirira narachakisie bwene, are generation yachaka emisingi kisimali. Nishichira khubola mbu mpaka khule abundu wokhukalukhasia emisingi. Ne khukalukhasia emisingi nokhwinjira mu injira yobukristayo shinga nobere nochachire. Shichira winjira mu bukristayo, amatsayi ka Yesu Kristo kamala kachachia omusingi omuyia. Ne kata kaba bati omusingi kwo kwali omubi, onyola bati omusingi kwo kuchaka khukasibwa nende amakhuwa ka roho. Shichira roho lano icha khukalukhasia amakhuwa ako, shichira erebekho, ilikho inyanga yola liramwa lienganga. Olala liramwa ndo lano lirulanga mu green litsa mu yellow. Tawe, lakini eventually, yula asubuhi onyola, nomba after some 3 days, onyola mbu liramwa liali green, lano likalukhana khuba. Kho ni process eya roho yenjirirangamo nachaka khukalukhasia emisingi, kata kaba bati emisingi chilia chali mbi, nonyola bati omundu uno yenjire mubukristayo, omwana wefwe Prisca. Ne eventually ocha khunyola bati obutofauti buchachire khunyolekha. Shichira kata kaba emisingi chali mbi, lakini yenjira muroho, ne roho naye nanyola amani kokhukalukhasia ebindu biali bia kiroho bibi. Shichira khuli nende dimensions tsibili tsia roho. Khuli nende roho mulafu nende roho muchafu. Yeah? Nende mukhaba injira. Kho, nwinjira mu roho mulafu, obukosia bwa Mwami wefwe Yesu Kristo nende obweri bwa roho mulafu, nende winjira mu roho mulafu, amalanga atsia nanyola amani, shichira tsingufu tsibili tsiakana, ingufu yuma amani imala yinama. Yo. Kho, roho mulafu yakana nende roho muchafu, roho muchafu paka yename, shichira auma amani namakhongo khwomba roho mulafu. Kho, khungulikho lwinjira mu roho, mana lano ochache okhumbakha khuru misingi kwa roho. Onyolanga bati eventually, roho muchafu wali yatawala, lano anyola nauma amani. Ni eventually onyala khunyola nochingukha. Nenyanga shabundu welira, nomba ingulikho. Shiwali nende amakosa kosi kosi tawe, nokulikhwa nanzala. Webulwa ebise bia inzala, papa onalala, okulikhwa inzala, shichira yali ebise bia inzala, nomba nafula, nomba snow. Lakini nochaka okhula nonyola bati iroho yinzala ili namani sana khwiwe, ili nende very strong. So what do you do? Embara bati injira indayi ni, shichira lano elira liri khu certificates, liri khu passport, kata notsia injerekha, Nanzala, Nanzala. Abasungu bastruggle khulanga elira Nanzala, you know. Benya khumanya bati bakorwe meaning, lakini iwe mwene omanyire bati, kata kaba walola America okona inzala, shichira walangwa Nanzala. So, badala ya khukalukhasia mera khu certificate, ni kali already mu Sheria House, kali yena, yena, yena. Injira indayi ni okhwinjira tsa muroho. Nokana obola bati, kata kaba bati ndakulikhwa inzala, shindilifwa inzala ta. Orio. Mama. Abolere shichira yilino shili shinga nomulabi kulanda. Lano, olwa nga nomulabi kulanda, nora omulabi kusanda, natsa kutsia kukalukhako. Sasa lano nolangwa Nanzala, olangwa Nafula, olangwa Nasimiyu. Nasimiyu sijui ni mushimiyo. Ebindu bino bili nga na bandu bali bakhale balia bosi, kuka wa papa wuwo. Yesi yalangwa omera kali nomusingi. Nolamanyire shinga lonyala khurulamo ta paka nyala khurera eshida. Lakini khale bwana, sibakhulanga manyasi, mbona abandu bali mumisiro, baracha bakhula manyasi. Kakalusia chishida chiabwe. Basi. Amanyasi ketsanga okhubukula abundu wa matsayi ka Yesu. Shichira khunywa amanyasi, ni shichira khwali khushiri khumanya mbu khuli nende amatsayi kali na amani khuyomba amanyasi. Ne ndalola amanyasi kata ebise bino, bali abandu bashiaminia bati inzokha nikhuluma tsionywa amanyasi, ma balochirwe tsionywa amalasi, nomba elira nonywa amanyasi ndikalukhasia. Amanyasi ni obunyali bwa Papa, obwanyalanga okhukalukhasia amakhuwa mabi khuba malayi. Actually, ni kamanyasi. Kanyala khuba mabi inzo, kabe musala, lakini kalangirwa amanyasi. Amani ka Papa ketsa inyuma wa manyasi yako, nikakalukhasia amakhuwa mabi okhuba malayi. Nibarendere obulayi lano. Norere obulayi kabisa. Lakini lano amatsayi ka Yesu kayinia amakhuwa mabi once and for all. Shichira amanyasi kali shingana mu Old Testament Bible, ne kalitsinji bati nokholera amabi, mpaka ing'ombe nomba eshindu shisinzwe, amatsayi kalia kakhusie. Lakini lano, yali itsindula ebise, bila ebise, lano amatsayi ketsa, amatsayi kokhwemikhilisho once and for all. Amatsayi ako kakhusinga lala, olabire. Nolaba kabisa. Mama wakamanyasi. Nga abandu bachisa mumanyasi nibamalanga ebindu bino. Benjira mumanyasi nende, baliwo benjiramo khulondokhana shinga bali bakhosibwa. Nende khulondokhana nga bali bamina mubindu bindi bili. Lakini niwinjira munjira indayi nomanya mbu likhuwa lino lifwana liri. Onyala sa okhuchaka okhwinjira mushindu nofuata injira papa wanje yakholanga, kuka wanje yakholanga, sesi lekha ekholekho. Niwitsa okhula abundu olakhola ebindu kakhuramba. Lano witsa okhukhaya nerule munjira shi. Omukhana wefu Prisca, ingulakha onyala okhukubaliana nasi mbu amanyasi shikakhoyere okhunywebwa, nomba kakhoyere okhwanwa nende omundu yesi yesi ta. Amanyasi kenyanga yaanwe nabakofu. Shichira abakofu nishina, nishichira mbu katongotinjia nomba kakhabanga emiaka chia khale nende emima kwa khale kwa bakofu, babakofu. Kho amanyasi kalia kanyala khuba eshindu shiosi shiosi. By the way, shikali but neshindu shiserious mbu amanyasi neshindu shiomundu atsia ende okhabe nomba isiri ta. Neshindu ta bunyasi nyasi bukorobwa, lakini khulwa khubera bukholwe nende abakofu, nibuli ne bukhaba amani ka bakofu babakofu, na amani kalia niketsa khwinjira mumanyasi yako. Kho nonywa amanyasi yako, lano kakalukhasia ebindu ebio khuba ebilayi, shichira amani ka papa wa papa wali wakhotsa. Lano niketsa inyuma wa manyasi yako nonywa, nikanyala okhukhonya. Lakini embole endi khu TV mbu nowamina amatsayi ka Yesu Kristo, kakhwosia lala, nebindu biosi pe biba biwere. Haya, ngako Mariko khuberesie. Orio muno mulori muherwa weing'ang'arira ya Western Nyota TV, esipindi ni Kamadala. Khulomalomela makhuwa ke ingurukho, emima, emilukha, nende emisiro ekia Baluya. Nikhuchiririsia imbakha yene ino, omuloli muherwa, ndakhire ndebe khumberi Pastor Rukendie, khulingana bindu biekholekhanga khale, nende bindu biekholekha sayi. Ne sina siekwanisibwe khuchiririsia bialiwo khale, ne bindi bisiendelea, lakini bikwanisibwe ama khaba. Ne khandi lwibulo lwa lero lwosi lwibirire emisiro kialiwo khale. Ambi ambi khuchiririsia. Khali khulingana makhuwa ke ingurukho. Ingurukho ino iberesia mundu mulusungu identity. Yeah. Ne samwana yali Osama bin Laden. Ne omwana yadakha abe identity ya samwana. Khandi khubola khuri nyinyi orio ya baba rino, byakisama bula identity. Khali kabisa ndendelea sa endio. Obulamba nobwene obo, ingulukho ni identity. Ekhaba elira identity Mululuya. Khemanye bati shingana yakhonya abandi. Lakini kata khaba bati ingulukho, neshibala banomba ne identity. Aumao wenya okhuba identifywa khububi ta. Buli omundu yenya okhuba identifywa khubulayi. Kho kakhaba bati khukhabimbi wa lira lilio lukhwa, nomba identity yelitala lienyu ni imbi. Khuli nende amatala kandi, omukhana wefu Prisca, aka identity yabo nabalosi. Nabalosi. Kho kata kakhaba bati otsia mwitala imwo khwenya okhuteshiamwo, bakhubiranga, obe nomanyire mpaka noba omulosi, shichira identity yelitala ilo. Papa wa papa wa papa uwe yali omulosi. Yali omulosi. Kho buli generation mpaka omulosi abemo. Khuli nende identity yindi yamalwa. Identity, yeah, identity yabandu bokhupa omupira, identity yabasikari, endio. So, kakhaba bati winyola mwitala lia identity mbi. Sasa abwene yao nikhwenyere khuchirire, shichira khuli mu Western Nyota TV khukasia. Yeah. Kaba bati khukhabimbi, ne emalanga erumishire lira lianje nangwa Wycliffe Openda. Ndalangwa Openda, ndilamanyire ta, shichira ndakhula nenyola bati lira lianje ni Openda. Lakini ninjacha khukhaba maana ya Openda, nenyola Openda shili shingala abandu bamanyire mbu ni Openda ta. Openda ni ing'ombe ya mapalapala. Ya, a spotted cow, ing'ombe ya mapalapala. Kho ing'ombe ya mapalapala ino iminanga bati inyala okhuchenja ebise biosi biosi khulondokhana nende iweather nende wili. Kho nobukula omundu kama Openda, mana omure, for example, omwire Kitui. Abo, Kitui enzira yale. Emwire Bunyolo, wabandu banyena tsinyeni. Shenyala khubukula ebise bikhongo khumanya shinga okhunyena tsinyeni ta. Nomba okhuadapta isituation ya abundu abi namba alayi, to me, noburaisi. Shichira elira lilia linamani sana Openda. Openda ni ing'ombe ya mapalapala, ni kama okhutsia abundu wosi wosi nonyola shindu shitsirira yao, no, oba wakhamanya. Embole endi, yambesia obutinyu sana, ndarula Western nditsa nenzia Nairobi. Ndola Nairobi, ndali nerulire khu high school. Ndakhulira Western, nebindu biosi biosi ni Western. Lakini lano ndola Nairobi, ndabukula only 1 week, mukhana wefu Prisca. Manyire professor wa Sheng. Nesiwechesia abandu bosi, onyola. Shichira elia liali namani okhukhola okhuba, okhumanya eshindu shitsililanga abundu wosi wosi wenzia. Nerulaho nenzia abundu alangwa Qatar. Ndola Qatar, emiesi chibili chionyene ndali nemanyire Oluarabu. Shichira nengalukha nenzia Murang'a, ndiekhalaho for short time, olusebe luli muno. So that is that, shiamala embola na amani kelira namakhongo sana. Lakini wenya okhukalukhasia elira ilo, winjira mu roho shingala embola. Wiyamatsa Yesu Kristo khuba omuonia omwoyo kukwo, nochaka khusaya khulira ilo. Obola kata kaba ndalangwa Nang'ombe, endobere shindilifwana endi ing'ombe ta. Nochaka okhumenya obulamu bwokhukana iroho ili inyuma welira ilo. Shichira buli elira lili nende iroho inyuma. Orio. We, orio muno. Ambi, ambi, mama. Ambi, ambi muno. Baloli befu khulwa khubera elira lia Ingulikho, nelira lisiro. Ne khandi nelikhuwa lisiro, shichira liri namani amanji. Ne nolali nende okhumanyirisia shinga lonyala okhurulamo, shichira namakhuwa amanji kekholekha mulira liene liliya. Khulondekhana mubakofu bali bakhale. Onyala khulangwa elira lili nende obusiro fulani. Ne lano noli omwana olamanyire shinga lonyala khukhola ta, nomba nolekhale nende omukofu yesi ulalanya okhwibata shinga shindu shila shimina mbu shina ta. Mpaka onyala khunyola itabu. Lakini amani ka Yesu, amatsayi ka Yesu, niwinjiramo kabisa, niwikana emisingi chia amakhuwa kene kalia, nonyola noli nende obwangu. Orio muno. Ne muloli muherwa, namakhuwa ke Ingurukho, nikali oli namaswali koreba, mumedirakho musikhalo sia sayi sia Ingurukho, inamba ibira hasi we screen, 0742664333. 074266 4333. Endelea khulomaloma alala nafu khusirisia makhuwa kene kano ake Ingurukho. Ne nifunya bwenawo Ingurukho, olole ori Ingurukho ino ikera, khuchaka khale awo, khale walolanga ori mwana nakhunyasia, mwana narira, mwana nakhuba obwisiro, nolanga sa bari mwana oyo okobere musibitali, okendere sibitali sino, sino, sino. Nibakhureba bari, "Orangirekho Ingurukho yomwana uno, okoberekho kuwung'ene." Ne abandi bosi bakosagia abana khulwo khuramanya. Nakhali obiekesa mbu esaa yino khusingira nikhubola khuri Ingurukho ino, khudakha oikalukhanie ibe iri. Ebekesa mbu khunakosia abana bangi. Embole buli omwana yesi yesi ali ne Ingurukho. Ne ali Ingurukho yo ili attached khu either papa uwe, senje uwe, khotsa uwe, nomba omundu wo matsayi keke. Yali serious nyanga ndala ndala omwana alira. Bachendere anywhere. Bali balanyola isolution, omwana alira. At the midnight, eshiro shiosi balire. Lakini omushiere narula yali, liyolawo, ne nalanga omwana oli elira fulani liomundu wafwa khale. Nomwana nayera khabili, khataru, khataru, ne nakona. Ne nawulera. Nenyiri khubola endi, nenyiri khubola mbati, lotukha nolanga omwana elira liomundu wafwa khale, libusinjia iroho yomundu ulia, ebise bienebio, niyinjira mumwana oyo. Nochame nomba olobe, omwana oyo latukha nakhula, eshima shiali mumundu ulia, mpaka shilakhulira mwana oyo, ochame nomba olobe. Kho khuli nende abandu bali lwangu sana okhukulekha omwana bila okhumanya bati madhara ni kale, nomba faida ni ile. Okay, omwana aliranga, omukhana wefu Prisca. Ne shiro yakharira amawiki kabili, lano nomundu ulia udayanga mpaka iroho yiye yosi ikhole shina, yitse. Onyala khukhola endiena kho okoe maisha komwana uno, khandi aleshe khulira? Engalukhatsa khu matsayi ka Yesu. Engalukha khu matsayi ka Yesu, shichira emanyire bati akene ako nikali namani kosi kosi. Instead yokhulekha omwana, omundu wamanya mbu yali omulosi, niyeranga abandu, Nomba omwima kukole omubii kwamakana. Instead yokukulikha lira, nokwene omundu uyo abetsanga nali very strong. Shichira yenyanga bati yesi anyole obuyangu mu generation yino. Ne yenya lira lilie liosi tsilirire. Noburuchi bwa shetani obukhongo obwenya bati butsilirire khushialo. Kho injira yonyene, pana yosi yosi, injira yonyene yokhwemia oburuchi bwa shetani okhuruka mumwana oyo, nomba khutsilirira khushialo, nokhusinjira khumasayo nende okhudaya amasayi ka Yesu Kristo. Nokhufunikha omwana nende amasayi ka Yesu Kristo. Ne at the end of the day, khumudisconnecta khumasayi amabi, khumwinjisia khumasayi amalayi. Shichira khwitsa khunyola TV ni okhwenya okhurera obulafu mushirima. Yeah, okhurera injira winjira yuma. Kho kaba kanyalikhana mbu amatala kamenyere asi wamani keshirima, kanyole obulafu, na kachache khuchenda munjira inyala okhurera obulafu mulitala nende mushialo. Kho kaba omanyire bati omwana uno aliranga, nishichira nalira nomukofu wafwa walitsinji, wamalwa khwenyanga khumulanje Wamalwa. Noshiri khulanga omwana elira ilo. Wamalwa. Noshiri khulanga omwana Wamalwa, nochama, saya. Langa kata omukambi yesi yesi womanyirekho uli namani karoho, nomba wesi onyala khusinjira, shili lazima mpaka omukambi ta. Niwawe nikwo onyala khusinjira ebise ebio nokana amasayi kosi kosi amabi akadayanga omwana, nomulange elira liomanyire bati nelira linyala khurera obulafu mubulamu bubwe bwa tsinyanga tsitsi. Nembole endi shichira ebise bio omwana yaba nalira endio, aliranga khu two dimensions, obulamu bwahwa nende obulamu bwitsanga. Shichira kaba bati orera obulamu bwahwa mubulamu buno, obulamu bwahwa bwitsa mubulamu buno bunyala khudictate obulamu bwitsanga. Kho, ngalokha. Ne nolwachililisia abwene awo, mbara lwande lwa Bukristayo eyo, khuli nende four generations. Yeah. Nolola mbu omwana uno niyebulwa, generation ya kwanza yamwibula ino, yamuberesia dedication, yeah, mungira yabwe yeindu yemisiro. Yeah. Ne generation yokhubiri yosi ni dedicate lwibulo lwendelea. Yeah. Yokhudaru yosi dedicate. Khale ori generation yokhune. Yeah. Noralola wokhudaru, wokhubiri, owa kwanza. Nolukhubira amakhuwa kama kano. Sonyala sa khwema halala sori wafwisia ebiaruwo khumiaka mingi. Amani keshirima kabetsanga nende obunyali khu tsi generation tsine. Chine. Four generations. Kho yola nomanya bati oli khu four generation, oli nende amani amakhongo sana kokhwemia the three. In fact, ibetsanga indinyu sana ni the second generation. Shichira lano kabetsa kali nende amani kasukume to the third and the fourth. Lakini noli khu fourth generation, nomanyire omundu uno yafwa nende this is the fourth generation, oli nende amani shichira number one, expiry date yulile. Number two, amatsayi kosinjirakho na amatsayi ka Yesu Kristo kali namani khu tsi generations tsino tsiosi. By the way, amatsayi ka Yesu Kristo kali nende amani khu all of these generations. Lakini ishida ibetsanga bati amatsayi kamani kamabi kano kali nende, kali akari kari nomba kakhachaka. Kakhachaka kali kamabi, kali khu second nomba third, kali namani sana. Lakini to the fourth generation, nishio onyola lano kaba bati litala liakhateseka for third generation, Nyasaye achingulanga omundu for fourth generation. Okhwemia amani kandi kana, nomba okhuchenjia isystem yelitala. Nishichiranga obulayi bwa advice abandu khu Nyota TV mbu, sholaba tsa easy okhukriticize litala fulani. Aundi bali Yes. Yes. Shichira onyala khubona criticize kandi bali khu their final lap yokhumala amani keshirima kali. Ne Nyasaye niwo obukosia. Shichira ashanyala khwenya tsa mbu litala libe asi wa amani keshirima buli bosi ta. Yulanga ebise ni eshirima esho shikora amani, nonyola obukosia bunyola obuyangu. That one nyala khwikholekha tsa automatically. Lakini kata kaba ni second generation, ndenya okhwesia example yi Bible. Le Reuben yakosera samwana, nakona khushitanda shia samwana. Samwana yabola bati Reuben akhole shina? Afwe. That was actually the curse. Lakini Musa niyetsa, nabola niyemia as a prophet. Nabola bati, Reuben shalafwa tawe, Reuben amenye. Kho Reuben amenyanga shichira eshilambo shia samwana shali shilo khuye afwe, shiemibwe nende omundu wali namani ka Roho Mtakatifu ulangwa Musa. Ndenya embole shichira buli mwitala khuli nende omundu wa Nyasaye achingulanga okhwemia amani keshirima. Ni buli khu generation. Nyala khuba nili khu second, third ama fourth generation. Buli khu generation mpaka khube nende omundu mulala nomba babili ba Nyasaye alachingula okhwemia amani keshirima. Orio. Ambi, ambi, mama. Makhuwa kenako koku. Nimuba eshindu shilala mwambana, mube eshindu shilala, munyala okhushira emisingi chia amakhuwa kene kano amanji. Shichira lano nobola mbu, oundi alia, oundi alia, shimwelewana tawe. Neshindu shino shinyasinjia. Ne mwakhare mwareba mbu, khukhole khuriena kho khwemie likhuwa lino likhunyasinjia mubulamu. Ne yesi alitsa mutsinjira tsitsie. Onyala khunyola abapapa befwe nomba abakuka befwe, bali nende emisingi eminji khula makhuwa kengulukho ino. Nomba kata balala bali nende orundu rwokhupanga oruchina, bapanga tsa oruchina. Batsia abwene bakhupa oruchina luli balanga elira liomundu, babusinjia emisambwa chiabwe. Ne lano niwitsa mbu oruremo omundu mulala, nomba munyole abandu babili, murecheresanie mube eshindu shilala, munyala khumala amani kene kaliye notsirira obulayi bulamu. Orio. Orio muno muloli muherwa, khurula maloma makhuwa ke ingurukho. Ingurukho ino, ngula yakholanga khale isiendelea sayi, khurula bulamu bwa sayi buno, wakurukhwa, wepata mbu bulamu bwadinya, khulwa khubera ingurukho ne sina sikwanibwa okhole usirisie elikhula liao, mulimenya liao elia buli khabuli buli. Nokhwendelea makhuwa kenako, Pastor, olola ori mundu khulwa khubera ingurukho, yora America, lakini ingurukho imulonde, imufunyia, imufunyia ingo. Ne niyengera mudala muno, baramo sikenga siemasa. Nora sinamira omao ochia. Yeah. Ne oluchi mbu mundu uno yalokoka yola kabisa yema mu khulokokha. Lakini khulwa khubera ingurukho, nali ngali ifamily yosi idiririre, abula mani karaka yema on his or her own. Nafuya musikenga sino mpaka sinamire. Ni namasari, America wamulangira afunyireyo. Ingurukho. Ingurukho shiteba oli ta. Onyala khurula ano otsia America. I have a true story. Omundu yarula ino, yali yakulukha omundu omulosi. Kho nakulukha omundu omulosi, yolanga ebise nomubiri kuchaka khufimba lisu likutukhana. Unless yerukhe tsimbiro eshiro eshiekenyi, shanyala okhuba at peace ta. Kho nanyola ivisa natsia ena America. You can imagine, ali Texas. Neshiro nomubiri kwakhafimba, liso liakhukutukha, lano yenya yerushe eshieke. The only good thing yashekholekhana basikari khumutira, nokhuba, lakini kata khaba basikari bamutira, omanya batirire, shibatirire iroho ta. Kho kata kakhaba ali museli, still yenya tsa, ndenyire khubola endi shichira ingulukho shitebanga woli ta, bora nishichia ni iroho ikhulondakho, kata kama otsie Mombasa, otsie Uganda, otsie, as long as amani kingulukho kali inyuma wuwo, olaba iproduct yingulukho yiyo, ochame nomba olobe. Ne ingulukho namani kakholanga omundu okhuba. Ingulukho shititsa elira ta. Ingulukho namani kakholanga omundu okhuba. Kwa mfano, kaba bati wenya omundu abe omukhupi womupira. Nomulanga tsa Ronaldo, nomba omulange Cristiano Ronaldo, for example, Lionel Messi. Nendolanga abandu abanji balola omupira lano bakhachakulanga abana babo amera ka mupira. Nobulayi shichira amani kokhupa omupira kalia kamala kaba inyuma womwana. Kata kaba batashiri omutiti onyola tsikilasi munzu akhupa amateke. Shichira amani komupira kali inyuma wuwe. Noli omundu wokhulwana emiero, khuli nende elira lireranga amani kalikho. Ingulukho shitsa elira ta, ingulukho namani kakholanga omundu khuba. Yeah. Kaba bati wenya okhuba omundu wa biashara nolangwa elira liomundu wakhola biashara. Kaba bati wenya omwana waba omulosi nolangwa omundu wakhola, ndio mpaka nonyola bati omwana oyo ali namani kokhuba eshindu shiwenyanga abe. Kho nolanga omwana elira liosi liosi, manya omwesinjia amani kokhwikhola okhuba eshindu esho. Kalonda kafwana kario, yani mbu shoengerekhwo likhuwa khokhole ta. Obushire tsa asubuhi nolanga omwana elira. Shoreberekho kata mbu omundu wenanga uno yali omundu kabila shi. Yali omwiri wa abandu, yali omwifi, yali omundu ufwana ari. Yali omulosi, yachenda khumikulu chiabu naloka, yaswakaswakanga ebindu. Nomba yali omundu webitsoere bimuka filia. Lano yolangire omwana elira lilia lilabushiramo. Lano wakhafwa, omwana ngwo yakhacha khunyakhana. Wesi khandi olakulikha omwana, khandi olakulikha tsa omwana, lano ni papa uyo ali nefindu filia, khandi wesi olalanga tsa omwana elira lilie. Lano wesi wakharulakho, abana baba bakhatong'a mushida. Nokhukhaba shinga lworulamo, nokhukhaba Nyasaye akhuwonie. Orio muno, orio muno mulori muherwa, khulomaloma makhuwa ke ingurukho, ndakhoringala amaswali keng'we, nikhwendelea nende sipindi sino, maswali karunako khulondokhana nende sikhalo siene sino esie ingurukho. Ninjaka nende Imelda Opondo khurula mumbeka ya Busia, ari khureba ari, amera kene kano ake ingurukho, mulomaloma likhuwa lilayi, lakini makhuwa kene ke chisungu kakhuringalanga mu dictionary, nende nikhukhola Google, kano kosi kali nende imbera irakwanisibwe khubana befwe. So afadhali nange mama, mwananga nakhula nende milukha kia mama. Alangwa mbu Imelda. Imelda, embara ali nende liparo lilayi. Shichira ebise bindi khwirukhananga okhulanga abana befu amera ka abasungu, nikhukorwa okhunyola emisingi, khukorwa mbu emisingi chia abasungu chiachira balanga abandu aba amera ako nishilena ta. Buli lira, na uwamine omukhana wefu Prisca. Ibe lia abasungu, ibe lia abayindi, liri nende shachira nalangwa endio. Kho khunyala khunyola omundu alangwa tsa TD Jakes, nomba Chocolinda, yene chocolate something. No khwirukha okhuchira lira ilo khulimanyire ne lira ilo liri popular, lano khwenya mbu ati khulesiwe omwana wefwe elira ilo. Okay. Khuli nende international names, amera ka mataifa, kokhumanyira abandu bale. Kata kaba ata amera ako kali nemisingi mibi, lakini abandu yabo khubise bino nabalayi. Kwa mfano, TD Jakes, nelira lio buli omundu yekomba bati omwana walangwa shichira nomukambi. Lakini nolanga omwana bati Osama bin Laden, shichira bati nelira popular, okasinjia ibomu munzu mwe ta. So, Imelda abola mbu afadhali alanje nyina. Sawa, Imelda. Lakini kaba bati mama wo yesi mwima kukwe kwali omulayi. Embara endio omukhana wefwe Imelda. Lakini kaba bati omundu olanganga, abe khotsa wuwo, abe kuka wuwo, abe senje wuwo, omwima kulia kakhaba bati shikwali omulayi tawe. Omanye bati kata kakhaba bati mwali close, at the end of the day, omwana wuwo alachinga omwima kulia. Orio muno. Haya, mama jiba Imelda. Imelda arebire lirebo lilayi. Shichira okhubera mbu onyala okhubukha tsa nolanga omwana elira liomundu yesi yesi, nebierwanyi bali. Olanga omwana elira liomundu winjerekha. Olange yo Obama, olange wina. Lakini Obama, lano abandu balanga Obama, chira balanga Obama wabo nano. Ne Bujaluo. Lakini misingi chia Obama kabisa, nibamanyire ta, ngoli amenya injerekha amenya. Na omwana uno kata mama wuwo yesi kaba obola kweli witsa khulanga mama. Mama wuwo yakhwibula. Misingi chio lwanyi lwenyu lwenyine, bukhotsa nyine, ewe yakuliwa yesi. Shoshira khumanya mbu mama uno yarula. Ne bukhotsa wuwe nomba muluya lwabo lwafwana luri. Che lano omwana uno yesi lira lialangwa, mama yesi yalangwa lira liomundu undi. Shiwamanya mbu yafwana ari nalangwa, yola wali. Nochenderesia obulayi bwene, labda olanyola mbu kweli aliwo akhandu tsa kidogo, shitonda kidogo shinjiriramo kidogo. Omwana yetsa okhunyala, olala mama oyo nomulayi, aundi emisingi chichali milayi. Mama oyo yesi ali omundu wa masayo, yakhonya omwana we nalanga. Nawe lano wibule, olangire mama womundu wa mama oyo akulikho ulia, naye yesi yetsa okhurula khandi mwana wuwo achaka khumunyasa. Orio. Yeah. Aya, nikhusiendelea nende marebo keng'we mulali muherwa, khuli nende Vincent okhurula mumbeka ya Vihiga, ali khubola ari, "Esie ndalanga mwana wange wesikhana Esther, Esther we indagano, lakini mima kiengu nakhurure, kibere kia Delila." Vincent. Ikasi ilo khwibula omwana ta. Ikasi ilo khulera omwana. Kho kata kaba nga twenyala khulanga omwana Angel, Gabriel. Yeah. Ne oleshe khumwesia iplatform indayi yokhukula tawe. Definitely, alabukula injira yindi tofauti. Lakini nolanga omwana bati Cristiano Ronaldo niwenya abe omumbayi womupira. Nachaka tsa okhula nomwira mu football academy. Orio. Ochaka khumukusia, nakhola shina naye omupira. Shichira wenya ilaini yeyo ibe ilaini yokhwoperate. Lakini nobula omwana mana omukulishe elira lilayi, mana omuleshe akhule munjira imbi nomba akhule nabandu ababi, definitely iroho ilia imalanga irula, ichaka khureplace. Elira namani kakholanga omundu khuba, lakini kalakhusibwa obulayi tawe. At the end of the day, onyala khunyola matokeo tofauti. Orio muno. Alangire mwana Esther, adakha Esther wa maombi. Esther wa maombi. Niye chiroma Delila. Shiyakhola obi okhulanga Esther wa maombi ta. Yalanga tsa omwana lira lilayi. Lakini lano khulirebo lia nyina nende khumureba. Niyebula omwana uno, yamina kabisa ne Esther windakano mana namwira mu Sunday school? Nomba yeyebula tsa omwana namulanga namulekhula endio? Onyala tsa okhura omwana nomuraya obukula noraya basi ndakhalanga lira. Lira shili litsa okhumukusia ta, ne litsa okhuyenga omwana olia emima chichie nende khuchenda khufwana khuri. Ewe omwibusi wuwe, omwana akhulekha obulayi. Orio. Nikhusiendelea, uno yelanga ari omwami Ogana okhurula mumbeka ya Busia. Ari khubola ari esie ndebula abana bange, ne ndekomba sana bangurukheho, lakini sibenya khungurukha. Ndakhola endie nibamede khungurukha? Wino? Ogana, omwami Ogana. Omwami Ogana, Busia. Embara mbu nukhwitu, kama abebuli, khwakhebula abana, shichira bachama okhukula. Number one, ni intimacy uli nabo, okhuba ambi nabo, okhubamanyisia bati khuli abebusi babo. Shichira khuli nende abebusi bandi bali very harsh khubana. Abana bebola, "Inyanga shina ndirula munzu muno?" You know, ni kama inzu yaba ili against bo. Two, aundi omwima kukwe. Pole khubola endio omwami Ogana. Aundi abana bayenga omwima kwo nibalola, aundi nikhukulikha bana banje papa, banyala khurera shida. Unfortunately, embara, khembole aundi shili ndio ta, lakini it can be also a reason why shichira baleshe khwikomba ta. Liakhabili, liakhataru ni obalanje a family meeting. Obabire bati, sindi samu papa wuwo, le Jacob yafwa. Yali yenya okhufwa. Na yalanga a meeting. Nshembola omwami Ogana ali khunjira ta. Lakini shemina jeshi. Nababira bati, "Nendukha neulukha, muchinje amakumba kanje muyire ukhwarula." Kho, khuli nende important yo mukutano nende abana. Wekhasi yasi obabire, shino nishindenyanga shikholeshe, kata kaba bati khushimenyanga, lakini kata tsinyanga tsindi ndiba neumao, ndakhekombere shino nende shino nende shino shikholeshe. Ne omwibuli akhoyere okhuba nende amani khu abana bebe. Abana shibakhoyere okhukhola eshindu shiosi shiosi khumani kabo ta. Nonyola abana balenya okhukulekha tawe, it means nabana bakhula rebelliously. Shibenya bati okhumanya importance yobe, shichira ingulukho shingana leo chache nobola ni identity. Ne la Daudi yali yakhera Goliath, Saul yareba bati, "Uno no mwana wa wina?" Which means yali yenya okhumanya identity yomundu uno. Kho shonyala khuba omwana uno anyala khukulekha papa wuwo tawe. I mean, abana ba Mr. Ogala, ndiakana nabo nebabire nochama first born wenyu akhoyere khuba papa wuwo. Ne, kalolekhana nende imero yene iri mulwanyi mwene ino, nende mwitala ino luyoni. Aundi naye khandi omanyire mbu notsia abundu naye uwatsia okhuteya, nabenyanga tsa mbu olanga ebweni ili ya wenyene, shibenya khwolanga ewenyu ta. Kho lano aundi yanyala okhwirebanga mbu abana banje shibangulikhanga khosie tawe. Kenyekha arebe abana bebe mbu umwatsia ino, obulamu buliyo buchenda buriena alwanyi wene, liyange linyinu lifwana lirie, mulanyala khukulekha omundu umwarula. Khemete khushia mama yakhabola, ya maana sana. Embola bati abandu bakhachaka okhukasia ifamily, nobulayi bekhala asi babole bati, "Liali khuranga khulalanga ewefu. Ne mwana wakhabili khulanga ewenyu." Chendolanga khandi likhuwa lingulikho mu tsifamily, ila ishida. Omwana yakhebulwa lakini babola, "No, uno paka enanje omundu osenje wanje, uno alalanga khotsa." Embole kama ifamily kenyekha khwikhala asi. Kata kaho khushiri okhwamua khulanje wina. Likhuwa likhuranga khulenje misingi chiomundu uyo. Likhuwa liakhabili khubola, "Lano khwalangakho your auntie, nesiesi ndi nende my cousin, wali omundu omulayi sana, emima chichie, foundation yiye, yali indayi, khunyala khumulanga. Nomba kata kaba shikali kario tawe, khunyala khulanga. For example, lano khumenyere in a socialized world. Onyola bati omwana wefu omusiani arulire Kakamega, atsire China. Na unyolere mukhaya. Kho lano yola Kakamega, nalanga omwana Chinchonchi, ne likhuwa lira lino lirera ishida, shichira abandu ba Kakamega bakakorwe bati Chinchonchi imina shina. Kho, kata kaba bati orera Nyambura ingo, nomba na oteshere Kamau. Kenyekha mwikhale hasi, nimukasie injira yokhulanga amera ka both sides. Orio muno mulori muherwa, esipindi ni Kamadala, onyala oruma liswali liao khubira khu namba ya 0742664333. Khulomaloma amakhuwa ke ingurukho, ni ingurukho ino inachiririsia irie elimenya liao. Nikhwendelea mumakhuwa kene ke ingurukho kano, manyire ndong'ere nende dakika 10 khumalirisia sikhalo sino. Eliswali pengine nikhuramalirisia ndakhire soreba, mukhana uno khumukhonya, alangwa mbwe, abola mbu amera kange, achakire nobola murio muno khulwo khubera imbakha ama discussion namuli khwendelesia ino mu studio, ne ndakhire mukhonye, esie ndebula omwana wesisiani, nomwana wesisiani uno yakurukhwa kukang'ene, larang'ene, kukang'ene, yani samwana musachange. Ne khwali khucha ingo okhuringa, okhuvisita, abola ari mulusungu, khwali khucha ingo okendera abebusi nikhupata khuri kukang'ene nomulosi. Ne amwange yafwire, kharo ndakhire okalukhasia elira lia omwana wange khubera ndirainia birth certificate. Ndakhola endi? Embara khubera khutakulekho before, lakini just quickly, shichira ebise biefu biwere. Birth certificate ilanganga omwana wuwo lira lilia ne omundu ulia. Barainie. Bali khwinie. Basiri. Bashiri khwinie. Nobulayi khutsia khu council. That is the advice. Lakini kaba bati bayinia, amasayo sa. Lakini kaba bashiri khwinia birth certificate, nomanyire bati omundu uno shali omundu mulayi tawe. As long latsirira khulanga birth certificate omwana ana, amani kalia kebukhanga nikakenjira mwana. Lakini lwa councillor nokhaba elira lilayi nomuwesia noyira khubakambi babatisia elira liene elio, licha khuba oba okhonyere omwana mubise biti. Lakini khunyola eshida chirano abandu abakhungu kama fwe khugundwanga, oh, khwalangwa elira liomundu mubi. Mubi. Lano omala okhukhula, lira lio liri everywhere. The only way to redeem it, nokhutsia khumasika mokhusaya. Lakini nonyola omwana ashiri omutiti, certificate kata ashiri okhurula, please, tsia no cancel eshindu esho. Ne makhale onemere lira orio, ne God forbid, kama Lavenda, amwe wafwire. Ne pengine odakha continuation mwafukirisania, onakhola ori? Onakalukhasia, ama onakhola ori? Lano mbula nokhwikhala nende samwana omwana. Nafwire. Samwana omwana nofwire. Sasa lano abweni yao, ashiri okhuchelewa ta. Shichira shibashiri okhuyinia birth certificate yomwana. Nashiringa okhuyinia, atsie tsa na akansula lira elo, nalanga abandu ba Nyasaye nibamukhonya amasayo, nibakhonya omwana nabatsa obulayi. And by the way, kaba bati niye yenyene utonyere, niye yenyene uli namani khumwana oyo. Aumakho omundu undi unyala khudictate destiny yomwana oyo ta. By the way, niye nende Nyasaye. Shichira omwana nikali yakoba, ni yabekwa. Aho. Ekisa barere wisaini. Ehe. Lano khumani ka Nyasaye nende amani keke kama omwibuli. Omanyire, ni sawa khuli khu Western Nyota TV, lakini khuli nende amani kokhwibula. Shichira nyola dakika 5 ni explain. Endelea, true, true. Yesu yarebwa nende Abafarisayo nende Abasadukayo, ya? But onyolere ena amani kokhukhola ebindu bino? Nabareba lirebo nishibanyala khuchiba ta. Lakini mundakano John chapter 10 verse 10, ibolanga bati, yesi yesi wetsa bila khuburira khumuliango, ni omwifi. Yeah? Nenya olole shia Yesu yamina. Khuli nende omuliango mulala kwonyene kwokhwinjira mushialo. Olende khu TV. Ne shetani yenyene niwe uletsa khubirira mumuliango eko ta. Shichira shetani yerula tsa mwikulu nakwasi. Yeah? Kho oli nende amani kokhwibulwa okhupinga eshindu shiosi shiosi shibi. As long as webulwa, oli nende mama, oli nende amani. Bila, kata noshiri khurumishira elira lia Yesu, nomba amatsayi ka Yesu, The fact that you were born, oli nende amani automatically okhupinga eshindu eshibi. Kho ye kama nyina, injira yokhwinjira mushialo, ali nende amani okhupinga eshindu shiosi shiosi eshibi bila okhureba omundu yesi yesi. Orio. Mama wako kamalisia. Ekhulakhonya tsa omukhana wefu shichira ye lano notonyere, niye omwibusi womwana uyo. Kata kali omwana yamala okhurekwa. Yoshi lamwesiakho liyenda mwoyo liosi liosi mbu omwana lano alaba omulosi. Omwana lano alachaka okhmunyasia. Nomba alaba eminwa chilamufuata ta. Asinjire imara khumasayo nakhonya omwana wuwe. Shichira niye ununinjia omwana, shibali bamununinjia ta. Namatsayi keke komwana anuna. Aba yani khuramalirisia ese mbere ndakhisorebakho eriswali lino. Obulire pastor, wakurukhwa lira liria lwanyala wakalukhasia. Obirire chitabu mpaka wosi wibule bana. Na bana bano bosi bakhwendelanga mu generation yeneyo. Nomanyire kitambo wakamia ebindu bino biekesa mbu onachaka aria khuyinia roots chino. Ne kumbuka inyuma ao, bene ebindu biakhusiangia bakuka ao. Yeah. Onabiyinia orie ne ori mwichukhulu? Omwitsukhulu niyenyola mu akarikari wa matsayi amatinyu. Ne the roots are corrupt. Munjira yindi, emisi chilia nemibi chiosi pe, lakini nichiakhusia ifamily ino yosi pe. Nenyire khubira endi mukhana wefu Prisca. Kata shetani aananga amani kokhukusia abandu. La Musa yema imberi wa Farao, Farao yesi yarera abalosi, ni bosi bakhola shina? Bakhola miujiza. Kho kata amani keshirima kosi kaananga okhuchingukha. Onyala khunyola abandu bakholanga obulayi bwamakana, bombakha tsinzu tsindayi, lakini bakhola ebindu ebio mumani koshirima. Onyola? Kho amani keshirima kali nikakhusia abandu bano kabasomia, endi nende abandu bane bemanyire bali mu government. Nabakhongo sana mu government, shindenya okhubamenshona ta. Lakini basomisibwa nende amapesa kamalwa, basomisibwa nende ebindu, you know. Kho, nolola tsinjira tsibakholiramwo na amani amabi, lakini bali successful. Kho na iwe witsanga kari kari nomunya, ai, kari kakhoba bati khuli successful munjira ndala nomba yindi. Lakini amani kakhusinjia kano, shikali amani kakhuyira yale ta. Idanger lino, but amani keshirima kata kakhaba kakhwesa okhuchingukha, shikakhuyiranga yale sana ta. Nomba ifuture, nomba omwisho kwako, shikubetsa omulayi ta. Kho, noli omwitsukhulu niwinyola hakarikari wemisi kama chiene, emisi chia abandu ababii, lano nawe Nyasaye akhwesie obukosia bwokhumanya obulamba. Eshindu shiosi shiosi shionyala khukhola, nokhuwuya. Okhuwuya. Edala lilamba liosi lili khukholaka ebindu biene ebio. Onawuya nende olukongo lwa mapastors. Nowuya, nyala khukalukhasia buno, khwabola mbu olukala. Olukala. Ni topic ilayi sana. Yeah. Afadhali, ichio noyenga, anangwa mushina Abraham. Abraham yayenga emisiki yali yebulwamu. Nyasaye namupira ano shwamenyawo ta. Uya. Okhuli nende amani kokhuwe. By the way, shibili ebita biosi pe bikhupanungwa ta. Shikali lazima okhupane ebita khowine ta. Khuli nende okhuwina khundi khwowinanga niwirusha. Sholarulamo tsa kala balamanyire orulamo. Otsia tsa kala nomulebe. Norula okhubire lugala. Ne khandi bari okhuba lugala mumima nende milukha, nori mwana wokhudaru sokharangira wa kwanza. Norangira wa kwanza, ne khandi repercussion chinakhulonda misiro. Chikhulonda ne ofwire omuwanga. Olarulamo bali shibanyala okhurula misiri chiri tababandi. Ne ori mwana akhala. Obalekha mubo batsirire. Ne orulamo nosita imberi, nokhaba obulamu bwenga bufwana. Ah, bwana, wewe. Onero urukhe, orekhe lidala liosi wiche. Okay, aya, eswali la mwisho. Lola unabola, bambora kumalirisie, tafadhali musome eswali liange. Tafadhali musome eswali liange. Esie, libola mbu esie nangwa baba Kadogo. Ndikhureba eswali lino okhurula Bungoma, abundu we Ingurubo. Esie ndi mwanamila, ne makhuwa kabuli obola ni sawa, lakini khulondokhana nende mila echilondokhana chilondwe chia Baluya, omwana ingurukho mpaka ilonde eyindi ochaka khuba kukang'ene niyendelea khulukha namenya obulamu bulayi nobulamu. Ni omwima kwa Abaluya. Kata Omuluya yesi yesi tawe. Niwe udakhalolakho kata Abakamba bakhola bario, Abasebe, everywhere. Shichira khube khu Nyota TV asubuhi ino, khungulukho. Nokhutema okhumanya Muluya mbule mbu amatala kali nobutinyu okhulondokhana nende ingulukho. Kho ingulukho yakasibwa okhurera amani kokhwikhola nende okhurera amani ka abandu bakhale. Chira Nyasaye we generations. He's God of Abraham, Isaac and Jacob. Eyo ni ingulukho. Eyo ni ingulukho. Yeah. Ara khusina khuyakami. Yeah. Ne identity ya Bakristayo, Nyasaye wa Jacob, Nyasaye wa Isaac, Nyasaye wa Abraham. Ne mwe khuyakami sa. Kho ne khurera yo Nyasaye we ingulukho. Lakini, yeah, ula abundu nonyola bati ingulukho ino lano yakharula khunjira ya Nyasaye yapanga ibeho. Chira yula abundu nonyola bati aundi musiani wuwo, for example, Isaac, yenya okhuteshia. Natsia, you know the story is long. Ne aundi lano watsire okhuteshia ilia, atsire okhuteshia mu bandu ababi, ne barera ingulukho yabo mwitala lia abandu abalayi. Kho paka oyenye bati omundu khukulekha uno, khurula wa omukhana uno yafwana ari. Nichira nokhuchaka khuhenga. Arali ingulukho, the God's way, yaliyo ya generations. Yenyanga. Nobola generations, aliwo prophet wa Nyasaye mwene oyayika okhukeka harlot. Ili yosirisie elikhuwa fulani. It was a mission. Yani, Nyasaye ali khu mission. Ne kata Yesu mwene yarula mundu mulwibulo lwa concubine. Yes, yes. Yes. Generationally, Nyasaye yenya okhuaddress eshindu fulani, anyala khurera corruption. Kho address i corruption, address i situation iri abundu fulani. For example, Haggai, yeah? Haggai Nyasaye amukomanda mbu tu ateshie harlot. Shichira likanisa liefise biene ebo lyali limenyere mu bweyi. Kho shichira atsie ateshie mweyi, shichira yenyanga address issue yobweyi mwikanisa liefise biene ebo. Welewa? Kho shiali bati lano omundu ali bekisa mbu paka osi obe nibo. Mungu amende khubalomalomia. No, no, no. Yakeka mberi. Kuno amende okhusirisia imbosi. Unless wenya khuaddressa a situation fulani. Shichira in the Bible days, Nyasaye yarumishiranga ebilolero communicate. Yenya arere imessage fulani, anyala khurera i situation fulani, nimusoma khu situation ino nichiranga Nyasaye yenya mba khutsie direction fulani. Kho le likanisa lialinjire mubweyi mutsinyanga tsia Haggai. Nakomanda Haggai, tsioteshie omweyi. So that conflict yobweyi ibe addressed. Nanyola njira yokhuaddressa obweyi in that generation. Apostle Paul nabola bati bamama bafundishe emirwe. Shiyamina bulano mulashu, chira endolanga controversy iyo yinjira mu kanisa bulano, oshuchire, you are not born again. Khwali nende situation ya Apostle Paul yali yenya okhuaddressa mwikanisa at that particular time. Kho khurera situation iyo mungulukho yefu tsinyanga tsino, onyala khunyola bati khumesere omwima kwomuluya munjira ikhongo sana, shichira aundi shili injira ya Nyasaye yenya bati khuoperatiremo in that particular time ta. Lakini ingulukho yitsa mumatala kefu lwashina muhalo efu Prisca. Ingulukho khubisa bino ili nende amani okhubusia omundu wafwa abe omulamu, achende khunjira khumulolanga. Anyala khukosa khuba exact person okhwayabira, lakini uno nana achenda on behalf of that person. Kho khuli nende abafwa banji bachenda. Actually, buli omundu ululanga nachenda khunjira, as long as ali nelira liomundu wafwa, nomundu uli. As long as ali nomundu wafwa, nomundu uli. Ne ngandi ata spirit ino nifwire bifwire. Ispirit shifwitsa ta. Omubiri kunyala khufwa, lakini ispirit shinyala khufwakho ta. Ibetsa very strong. Nifire okhuyomba nishiri. Ne hali bikho lazima bandu balamu. Mukhana wefu Prisca, emanyire ori witness khusie mbu omundu nafire, mumwima kwomuluya kubola kuri omundu nafire, amachenga paka kaba alwanyi yao, aundi liwiki lilamba, abandu babekwe, I saw that. Obukoko bwitse, kitu kama hiyo. Alafu eshikula muliango, kuli nende a lot of things that goes on. Ne bindu bitsirira ebio, bibetsanga bi address espirit yomundu uli. Okay. Yeah? Embere nende obukosia bwokhumanya mbati omundu nafire, espirit ye ihang'anga around. For long, inyala khutsia even for ages. Nikhabatsa wilanda. And the moment okukulukha omwana sendi, omundu oyo, ili nende landing place. Lakini nishiri okhukulukhwa, ilinganga, iuvanga khu atmosphere. Lakini wesi khalatsa webula omwana, especially abandu bakulikhanga omundu wafire nashiri okhumenya sana ta. Yeah? Oyesinjia omwana obwiyango obukhongo sana bwokhuteseka. Kaba omundu uli atesekanga. Nomba oyesinjia omwana obwiyango obukhongo obwokhuchingukha, kaba omundu uli ali omundu wokhuchingukha. And embara Abaluya bekhoyere okhula abundu wokhumanya mbu shilili lira tsa ta. Namani amakhongo komundu wafwa kakhola ikasi mumundu, mwana uyo. Orio. Aya, mama, malisia nende okhuberesania makalusio khu baba, Federico khuchililisia lwibulo lwaye. Abolere nomundu wachama emilukha, nomundu wemisiro. Lakini ne lano ye akholanga ario nali nabana, nabetsukhulu. Ne emisiro chichie nende emilukha chichie, shabolere mbu emilukha chiambira shina nomba nemisiro china ta, yachama emilukha nende emisiro. Lakini lano alesheranga abana ishida imberi mubulamu bwinziayo. Shichira abana betsa okhula abundu balola papa wefu yali omundu wefindu fulani. Ne abetsukhulu khandi balole kuka yali omundu wefindu fulani. Shikhunyala khulonda injira ya kuka yalimo nomba khulonda injira ya papa yalimo ta. Lano abana bachaka okhuba tofauti, balekha okhuchaka okhuelewana. Lano abwene ano itabu ichaka okhurula muluya. Abana bachaka okhunyakhana batsia imberi. Orio. Orio muno omuloli muherwa oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, amakhuwa ngako mari kakhuberesia. Murio muno khulwa maswali keng'we, mumede okaruma, khusiri musikhalo ebise kama bino ewiki icha, khunalingara amakhuwa kenako, nikhumalirisia esikhalo siene sino esiokhuberesania amera. Khurula khung'ang'ara ya Western Nyota TV, nange ori Prisca Achuki, nyala wanaye ori Napius Tangausi. Nimala nimbola endi Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano niyo. Mwene dala sangala, khubakeni basangale. Omulori oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandayo ori Napius Tangausi. Ndi nobusangafu bungi okhurera esipindi siao esilangwa mbwe Akamadala. Akamadala nesipindi silingara emima, emilukha nende emisiro ekia Baluya. Mwana orebangakho sali. Mani mama yeno, munyolerekho busala mung'werekho. Nosumukha mbu omuchukhulu mudala, paka weye elwanyi, wahakikishe mbu olwanyi luli olulafu, obuchafu bwosi bubwere mulwanyi. Arero mumukhana, nawe orule omo, otsie okona musibinzi. Munyumba omukhasi mukhulundu. Arula achie okona musibinzi. Omukhasi mwene inyumba niyo otsia. Isimba, bawelanga bari isimba, khusilanga khuri isimba. Omusiani nasumukha nochukuta ameno nende emiswaki mikhare kiria, ari ambi nende khugate, narera bakhana siro nenya obuobia, arera sa khugate naringala samwana ng'ina bariena, namala abisia. Nomanya mbu ukhare khubasapotanga bindu kama ebo. Ching'ombe chiboywa mukari muno, chinyala chiaya, chiakona mudala. Mbu runo rudala barere katikati weridala, ashing'ombe chiba nichiri. Esipindi sino sinaringaranga mbwe nemima sina, nemilukha sina, nemisiro sina kia Baluya balondanga, khuringara bino ochaka eribula ama okhwibulwa paka khufwa, obulamu bwo Muluya bwosi. Siruringale Jumatatu, mirimo kidaru nende mirimo kirano, ochaka saa 2 mpaka saa 3.